Вітаначкі, хлопцы, дзяўчаты. Здравствуйте, ребята, парни, девчата. Хотел бы затронуть такую думку мою, як все врут. Хто бы вам што не казаў, калі ласка, думайце сваёй галавой. Думайце, аналізуйце. Да, я згодны з тым, што верыць камусьці да трэба. Ну, постарайтесь верыць самому сабе. А тую інфармацыю, што прыходзіць ад вас извне, ад вашых бацькоў, сяброў, вашых знаёмых, ад палітыкаў, СМІ, асабіста палітыкам і СМІ, таму што іх галоўная задача — гэта утрымацца ў сваём сядле. А ваша задача — верыць гэтым людзям альбо нет, давяряць ім альбо нет. Таму, калі ласка, всю інфармацыю, што поступае ад вас извне, от кого бы то ни было, калі ласка, анализируйте, проверяйте і толькі потым делайте нейкі вывод. Згаджацца альбо нет з той или иной думкай. Может, я скажу такую грубую вещь, но не доверяйте никому, порой даже самому себе. Но в итоге вы все равно обязаны будете доверять своим думкам. Просто подавайте их критицы, анализу. И уж только после принимайте какое-нибудь решение. Всем добра!